Tá tú ag iarraidh leabhar a scríobh? Bhuel, tá drochscéal agam duit, ní leor fonn a bheith ort, go háirithe má bhíonn tú ag iarraidh saothar fada a scríobh, úrscéal, mar shampla. Ní mór disciplín a bheith agat. Anois, faigheann go leor daoine drochbhlas ar an bhfocal sin, disciplín, agus ar an ábhar sin, tabharfaidh mé gnáthaimh oibre ar an méid atá i gceist agam, ach séard atá i gceist agam, go bunúsach, ná nósanna a gcloíonn tú leo. Tosaím féin ar an scríbhneoireacht an chéad rud ar maidin, a luaithe is a bhíonn cupán caife déanta agam, líonaim cúpla leathanach sa chóipleabhar seo. Ní dialann atá ann go baileach ach áit chun smaointe fánacha a bhreacadh síos nó rudaí a oibriú amach dom féin ar pháipéar. Níl sé i gceist go léifeadh éinne na leathanaigh seo. Níos tábhachtaí ná rud ar bith eile, seans, saghas deasghnáth atá ann. Sí an scríbhneoireacht an rud is tábhachtaí i mo shaol. Agus ar an ábhar sin, luíonn sé le réasún gurb é an chéad rud a dhéanaim ar maidin ná peann a chur le páipéar. Ansin, bíonn greim bricfeasta agam agus tugaim faoin scríbhneoireacht dháiríre. Bím ag plé le dhá chineál scríbhneoireachta, an iriseoireacht agus an scríbhneoireacht chruthaitheach. Ceapaim go bhfuil sé tábhachtach an dá réimse sin a choinneáil scartha óna chéile. Anseo i m'oifig a scríobhaim na colúin a chuirim ar fáil do Tuairisc stad-ie agus corr-alt do Chomhar agus d'irisí eile, agus is san oifig seo freisin a thugaim aire d'aon ghnó a bhaineann le cúrsaí scríbhneoireachta, ríomhphostanna a fhreagairt, mar shampla, nó cúrsaí riaracháin. Agus ar an taobh eile den bhalla a bhím nuair a bhíonn úrscéal nó gearrscéal idir lámha agam, sin mura mbím amuigh ag siúl nó ag rothaíocht, ar ndóigh, mar is san aigne agus ní ar pháipéar a dhéantar cuid mhór den scríbhneoireacht chruthaíoch. Duine saghas seanfhaiseanta mé. Scríobhaim mo chuid leabhar ar fad le peann agus páipéar. Nuair a bhíonn scéal scríofa amach le lámh agam, clóim an rud ar fad isteach sa ríomhaire san áit chéanna seo. Sin é an chéad bhabhta eagarthóireachta ar bhealach, ach bíonn ceithre nó cúig chinn de bhabhtaí eagarthóireachta de dhíth orm agus is san áit seo a mbím ina mbun. Go hiondúil caithim an mhaidin ar fad ag obair agus luím síos ansin ar feadh leathuair a chloig tar éis am lóin. Déanaim 2 uair a chloig oibre ina dhiaidh sin sa tráthnóna ach ag 4 a chlog stopaim ag obair agus fágaim an teach, téim chuig an ionad aclaíochta ansin nó gabhaim amach ag rothaíocht. Ní bhím ag obair san oíche ach amháin nuair is gá, agus cathain is gá? Nuair a bhíonn an baol ann nach mbainfidh mé amach pé sprioc atá leagtha amach agam dom féin don tseachtain. Seo comhairle a bheadh agam do chuile scríbhneoir, ná bí buartha faoi líon na n-uaireanta an chloig i do sheachtain oibre, ach déan iarracht líon áirithe focal a bhaint amach nó caibidil nó radharc éigin a chríochnú. Ní gá a rá, ar ndóigh, go gcaithfidh tú iomlán d'airde a dhíriú ar an obair a bhíonn idir lámha agat agus tú ag scríobh. Nuair a bhíonn an chéad dréacht de radharc nó scéal éigin á scríobh agam le peann agus páipéar, múchaim an fón ionas nach mbeidh éinne in ann cur isteach orm. Nuair a bhím i mbun eagarthóireachta ar an ríomhaire, níl cead agam úsáid a bhaint as an idirlíon ach amháin sa chás go bhfuil foclóir ar líne de dhíth orm nó go gcaithfidh mé píosa taighde a dhéanamh. Seo an áit a dtagann disciplín isteach dáiríre. Mar scríbhneoir, ní bhíonn saoiste agat a d'fhéadfadh tabhairt amach duit nuair a bhíonn am á chur amú agat. Tá sé suas duit féin an phóilíneacht sin a dhéanamh ort féin. Ach déarfaidh mé seo libh, neach beo rúndiamhrach atá sa saothar atá idir lámha agat, agus ní thaitneodh sé leis má bhíonn tú i mbun siopadóireachta ar líne, nó ag clabaireacht leat i seomra cainte ar líne, fad is a bhíonn tú ceaptha aird a thabhairt ar an obair. Go hachoimreach, níl i gceist le disciplín agus gnáthaimh oibre ach córas rialacha a chuirfidh tú féin i bhfeidhm lena chinntiú go mbeidh tú ann nuair a bhíonn tú ag scríobh. Ar ndóigh, tá a rithim bhitheolaíoch féin ag chuile dhuine. Tá daoine ann, ar nós mé féin, a éiríonn go luath agus a bhíonn i mbarr a maitheasa ar maidin. Tá daoine eile ann a thagann i dtír ar dhorchadas agus ar chiúnas na hoíche. Agus, ar ndóigh, tá scríbhneoirí ann a bhfuil páistí acu nó post eile. Seo an chomhairle a bheadh agam. Oibrigh amach cén t-am den lá is fearr a fheileann duit le dul i mbun pinn agus cloígh leis an am sin. Bí i láthair ag an am sin. Má bhíonn tusa ag do dheasc ag an am atá beartaithe, tiocfaidh an bhé, an inspioráid, an scéal nó pé rud a dteastódh uait a thabhairt air ag an am atá beartaithe freisin. Sin a bhfuil, a chairde. Go n-éirí libh.